saya kesini yaitu untuk mengajarkan ibu tentang batu efektif, yaitu tujuannya supaya dia ibu bisa keluar. Sebenarnya nanti ibu akan membantukan itu ke dalam ini ya bu, suap. Apakah ibu bersedia? Saya akan mempersiapkan alatnya dulu ya. Bisa tarik nafas, tahan sampai hitungan 5, 2, 3, bisa tarik nafas lagi, 4, 5. Nanti yang terakhir ini nanti ibu membantukan dengan kuat ya. Ini